Skravatura ka kaba nau. Si algun di nhos nhos atxa ma skravatura dja kaba, nau. Sinplismenti e muda di vizaji, e muda di rostu. Gosi skravatura sta ta fasedu di otu manera. I anhos mesmu nhos pode faze riferensia kel-la, nhos pode odja skravatura, manera ki el sta funsiona oji na nos sosiedadi. Oji nos korenti sta na menti. Oxi nu sta prezu li. Nu tradu korenti di mo ku pe, nu podu na menti. I nu mostradu, nu fladu kusé ki é verdadi. Nu mostradu, nu fladu kusé ki nu ten ki fase, kusé ki nu ten ki sigi. Nu mostradu algu ki algen dja pensa, algen dja estrutura na si kabésa, ta inpoi pa nos pa fla ma é kel-la ki é ideal. Má si nu studa na ténpus más atrás, nu ta persebe ma si kalhar ideal sta na volta jardin di Éden.